Ay, Meg, kita tutup dah. Oke, sorry. Kasih saan. Oke, Mami taruh begitu saja lah. Kita tutup juga lah. Halo guys, hari ini Oh, makan apa? pisang. Oke, Mami makan satu pisang, oke? Oke, Oke, enjoy your pisang. dulu pisang. Nah, pisang ada sini banyak. Guys, oke. Caranya subscribe. Pisang kita nih berkasih sehat kita. Oke? Dari kita makan, oke? Kita makan ini pisang. Wow. Oke, kita makan pisang ini dan ya boleh kasih sehat kita. Oke, tahu. Yang saya ada lebih pisang. Ini ada pisang. Oke, ini pandai buat mukbang lah. Mukbang tuh. Cepat tuh. Oke, adik saya ini bising. Saya tidak mau. Karena bising-bising nih. Bisa selalu marah-marah. Ya kau nakal itu. Oke. Sedap kalau kita potong-potong nih. Aduh. Ini kita makan. Oke, jangan lanjut. Oke. Nanti subscribe ke channel Nature dan apapun. Aduh. Oke. Saya tinggal dari YouTube. Mudah kata yang pandai makan pisang loh. Emang itulah yang pandai makan pisang. Rajin makannya itu pisang. Kita sudah potong-potong dia, oke? Kita makan, subscribe nih yang kita nak buat YouTube, oke? Kita makan dulu nih nah. Pisang. Oke. Pisang nih. Nah, pisang kamu nak tengok nah. Boleh sehat toh buat angkat rumah apa semua. Tadi pun saya angkat rumah.
Sedap. Kami loh macam ni. Ay. No. Saya buat. Kamu nak? Hah? Kamu nak kan? Kamu nak? Nak? Kamu mau beli pisang ke kamu? Minum air sudah. Ini air. Sedap po. Panas. Bukannya kalang-kalang mo. Padam. Habis, siap.